Бүгін менің һөйіклі қатыным, Наҙлыҡай ҡыҙҙарымдың әсәһе донъяға килгән тейбәҙа Зилә Азһар ҡыҙы Ғәбделмәнованың тормош иптәше Ғариф ағай. Бүгін уның 50 йәшен билдәләйбеҙ. 50 йәш ярты быуат, алтын юбилей тейбәйтеү генә анһат. Әммә ҡәҙерлем бер дә йылдарға бирешерҙәй түгел. Бынан 23 йыл элек танышҡандағы кеүек, матур, йәш һәм һөйкөмлө. Зиләмде был донъяға бүләк иткән ҡайнам Рәйзәнә Мәүләүи ҡыҙы һәм ҡайным Азһар Абрар улы Ильясовтарға ла рәхмәтлемен. Уңған, мәрхәмәтле ата-әсәһе, шулай уҡ яҡты зиһенле, изге күңелле өләсәһе Ҡайдафа Минһажетдин ҡыҙының тәрбиәһендә үҫкәнгә лә Зиләйлүк иҫ китмәле матур холоҡлы, ипле, тыйнаҡ һәм миһырбанлы ул. Һөнәре буйынса рәссам, Башҡорт дәүләт педагогия институтын тамамлаған. Тормошомда осраған хазинам, табышым, алтыным ул хәләл ефетем тейеп хистәре менән бүлешә Өфөнән Ғариф Ғәбделмәнов. Ғаиләбеҙҙе бәхеткә сорнап, ырыҫыбыҙҙы тағы ла ишәйтеп, 2 ҡыҙыбыҙ Алһыу менән Гөлназ тыуҙы. Өлкән ҡыҙыбыҙ бәләкәйҙән теүәл фәндәргә һәләтле булып үҫте. Кинйәбеҙ кесе йәшенән үҙенең зауығы һәм тапҡырлығы менән таң ҡалдырҙы. Ҡыҙҙарға баймын тип һөйөнәм һәм шөкөр ана ҡылам мин. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бөгөнгө шатлығыбыҙҙы ҡайнам уртаҡлаша алмай, бик иртә китеп барды. Һикһәнгә еткәс ҡайнымды ауыр сир аяҡтан йыҡты. Хәҙер ул башлыса Зиләйлүгем тәрбиәһендә. Атаһын сабыр, еренә еткереп матур ҡарай һөйөклөм, йөҙөндә бер ҡасанда ризаһыҙлыҡ, түҙемһеҙлектең сатҡыһы ла сағылманы һәм шулай дауам итәлә. Ҡәҙерле ҡатыным, әсәйебеҙ Зилә Азһар ҡыҙы Ғәбделмәнова. Алтын юбилейың менән һине. Йылдар үтә тейеп борсолма, улар һиңә гүзәллек, мөләйемлек кенә өҫтәй. Күҙҙәреңдә илаһи осҡондар ҡабыҙа. Күркәм көндә һөйөклөбөҙгә ныҡлы ҡаҡшамаҫ сәләмәтлек, күтәренке кәйеф, ҡыҙҙарыбыҙ, яҡындарыбыҙҙың да имен-һау, сәләмәт булыуын теләйбеҙ. Күңелеңдә быҫҡып ятҡан хыялдарың бойомға ашһын, көндәрең шатлыҡ менән үтһен, ғүмер юлың оҙон булһын. Төплө кәңәшең, рухландырыусы аҡыллы һүҙҙәрең, нурың өсөн рәхмәт. Ерҙә ҡояш нуры балҡығандай, һин балҡыйһың беҙҙең күңелдә. Тормошобоҙ һинең менән матур, рәхмәтлебеҙ һиңә ғүмергә. Хөрмәтле Зилә Азһар ҡыҙы Ильясова, алтын юбилейығыҙ менән һеҙҙе тормош иптәшегеҙ Ғариф Хәйрулла улы, ҡыҙҙарығыҙ Алһыу менән Гөлназ тәбрикләй. Ихлас һәм матур ҡотлауға атайығыҙ, һеңлегеҙ Земфира һәм бөтә туғандарығыҙ ҡушыла. Һорама бәхетлеме тейеп, һинең менән үткән ғүмерем. Мөмкин булһа ҡабат йәшәр инем, һин янымда булһаң һәр көнөм. Мин ҡат-ҡабатлайым бәхетлемен, булуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сол яҙғала, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мен ҡат-ҡабатлайым бәхетлемен, булуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сол яҙғала, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Һин һорама үкенмәйһеңме тип, байлағанға һине йәр итеп. Хоҙай беҙҙе шулай яратҡан бит, аҡ ҡоштарҙай беҙҙе бар итеп. Мин ҡат-ҡабатлайым бәхетлемен, булуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сол яҙғала, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мин ҡат-ҡабатлайым бәхетлемен, булуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сол яҙғала, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Һин һорама һөйәһеңме тейеп, һине һөйөп үтәр йылдарым. Бәхет нурҙарында
sesке sol yadı hala yaşlıktaki kövek yeremen Mün patlayım bəxit elemen Bulunla inin köygenem Yıllar uzıp sesке sol yadı hala yaşlıktaki kövek yeremen Кырмыскалы районы Ибрахим авылында туып үскән Михранов Ринат Гали улының 60 яшьлек юбилейы уңаеннан әсәһе, тугандары, кызы һәм кияүе, ияндәре, якындары йыр-моңга ихлас рәхмәт һүзенә, йылы теләктәргә тулышкан котлау сәламен юллай. Ринат Гали улы хөрмәтле ир заманы бәләкәйдән хезмәт һөеп, аң гыйлемгә ынтылып, үз язмышы өчен олы яуаплылык тоеп буй итә. Ил тарихы менән кызыксынып, география фәнен үз итеп, тынгыһыҙ рәвештә белемен камиллаштырып, киң эрудициялы булып үсә ул. Шулай да тәүге тормыш һабактарын ата-әсәһе, тыл һәм хезмәт ветераннары Фидалия Дәүләтгәрәй кызы менән Гали Мөрсәлим улынан ала. Өфе тимер юл транспорты техникумын тамамлагас, Совет армиясы сафтарында хәрби хезмәтен үтәп кайта. Башкорт дәүләт университетының география факультетында белем алгас, Кагалым калаһына эшкә юллана. Топограф һөнәрендә хезмәт итә башлай, артабан яшь белгесте Перм Нипи нефть оешмаһының бүлек итәксеһе итеп тәгаенләйдер. Был осорда Марк Шейдер һөнәренең асылына төшенеп, киң билдәле булган нефть яткылыктарын өйрәнүгә тоз өлешен индерә ул. Фидакар хезмәте күп һанлы наградалар менән бүләкләнгән, уның исеме почет тактаһына индерелгән. Лукойлдың почет грамотаһы менән дә билдәләнгән ул. Ринат Гали улы нефть компаниялары узгарган спартакиадаларның әүдем катнашучыһы. Мини-футбол, шахмат, хоккей, саңғы шоу, йөгерү кеүек спорт төрҙәрен ярата. Уның күңеле йыр-моңға бай. Иҫ киткес һәләтле кеше ул, гитарала, баянда уйнай, үҙешмәкәр сәнғәт оҫталары концерттарында сығыш яһай. Ринат Гали улы хеҙмәттә генә түгел, ғаилә тормошонда ла уңған. Йәмәғәте Роза Тимер ҡыҙы менән аҡыллы, шулай уҡ төрлө яҡтан һәләтле Вероника исемле ҡыҙ тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Ул тормош иптәсе Сергей менән Өфө дәүләт нефть-техник университетын тамамланы. Ҙур компанияларға эшкә урынлашып, бүгенге көндә уңышлы эшләп йөрөйҙәр. 2 малай үҫтерәләр. Типһә тимер өҙөрлөк уҙаман Ринат Гали улы оҙаҡ йылдар тир түгеп хеҙмәт иткән ветеран. Хаҡлы ялға сығып, бөгөн ейәндәрен тәрбиәләшеп, туғандары өсөн йәшәү өлгөһө булып ғүмер итә. Ҡәҙерле кешебеҙ, һиңә ҡаҡшамаҫ һаулыҡ, мул бәхеттәр, имен көндәр теләйбеҙ. Ғорурланабыҙ, хөрмәт итәбеҙ, яратабыҙ һине тейеп тамамлай, сәләмен хат авторҙары. Хөрмәтле Ринат Гали улы, намыҫлы хеҙмәтегеҙҙең татлы емешен, балаларығыҙ изгелеген күреп йәшәргә яҙһын. Ғүмер йомғағыҙ тик именлектә генә алға тәгәрәһен. Иң изге теләктәр менән инәһе Фидалия, ҡыҙы Вероника, кейәүе Сергей, ейәндәре Мирон, Георгий, ағаһы Әнүәр, апаһы Фәүзиә, туғаны Рим, еңгәһе Фәйрүзә, еҙнәһе Юлай, килене Әлфиә һәм уларҙың балалары. Тыуған күні ул был тормошта, өміріміздің башы. Тормошында юлдаш булһын, зур ҡояштың балҡышы. Бөгөн һинең тыуған көнөң, уйна әле асыл зат йырла көн. 100 йәшеңдә иҫтәреңә төш.
düşerlik bulhan balkın. Bugün hinin tuğan günün, uyna eli atızat yırlakın. 7 yaşında itlerine düşerlik bulhan balkın. Aktı yıllar, öttü yıllar, yıllar ömür küdüğü. Bugün giley matur bulup, dürüp yaşav bilge. Bugün yine tuğan günün, uyna eli atızat yırlakın. 7 yaşında isterine düşerlik bulhan balkın. Gökte kıyaş, yerde hin var, merhameti izigeyen. Yaşayı gelip birge, tal tamırları hemen. Bugün yine tuğan günün, uyna eli atızat yırlakın. 7 yaşında isterine düşerlik bulhan balkın. Bugün yine tuğan günün, uyna eli atızat yırlakın. 7 yaşında isterine düşerlik bulhan balkın. 7 yaşında isterine düşerlik bulhan balkın. Düşerlik bulhan balkın. Безгә килгән һуңгы хатта Йылдар исемле егет һөйгән кызы Әлфиягә мөхәббәтен yetkерә. Янем, янекәем, алтыным алтынкаем, йөрәгемдең тибеше, һулар һавам, һулышым. Алтыным, мин һине бик нык яратам, һин минең мөхәббәтем, бәхетем, гомерем бүләге. Үкенмәйем һине осратканга, булмагандан яхшы булганы. Һин минеке булып тыумаһаң да, һин минеке иттең дөньяны. Яратам һине кадерлем. Гомер юлын бергә үтәйек. Һине һәр вакыт кадерләп, яратып кына яшәясәкмен. Әлфия безнең тапшыруды карайдыр дип өметләнәбез. Йылдар хайлаган йыр уга рәсми тәкъдим булып яңгыраһын. Bulmam deyip yüz kabadan dittim Kamet giymem deyip Udeme hüz birdim Tikine kurdum da başımda yuvalttım Hıyalı histerden Unutuldum Hinin irimder Yağımlı güzler Kiltip sakıra Dünyam unutup Şatlıktan ısıp Yanına baran Сатхин меня киевге, карбалдактар киерге, бетке вакыт килеп жеткен. Күтәрәһең күңелде, һинең менән күңелле, әйдә бул минеке иркем. Сатхин меня киевге, карбалдактар киерге, бетке вакыт килеп жеткен. Күтәрәһең күңелде, һинең менән күңелле, әйдә бул минеке иркем. Yine koyaşın mine himinin yandız Min hine beri kasan kaldırmamın yangın Haklarımın kadirlep yanmış yıldarinden Ağır hüzlerde hine Eytirmem hinin irinder Yağımlı güzler kiltip sakıra Dünyam unutup şatlıktan ısıp Yanına baran
Сатхин миңа кияугә, бар балдактар кияргә, беткә вакыт килеп еткән. Күтәрәһең күңелде, һинең менән күңелле, әйдә бул минеке иркәм. Сатхин миңа кияугә, бар балдактар кияргә, беткә вакыт килеп еткән. Күтәрәһең күңелде, һинең менән күңелле, әйдә бул минеке иркәм. Бар балдактар кияргә, беткә вакыт килеп еткән. Күтәрәһең күңелде, һинең менән күңелле, әйдә бул минеке иркәм. Сатхин миңа кияугә, бар балдактар кияргә, беткә вакыт килеп еткән. Күтәрәһең күңелде, һинең менән күңелле, әйдә бул минеке иркәм. Ошоның менән бүгенгә тәгаенләнгән котлау сәламдәре тамам. Ят кояшы күңелдәрегезгә дәрт дарман өстәһен дигән изге теләктә осрашканга тиклем хушлашабыз. Якындарыгызды туган көндәре юбилейлары менән котларга теләһәгез, хаттарды безнең хаттар бүлегенә килеп тә банк аша түләп тә бирергә була. Банктың реквизитларын Башкортстан Юлдаш телеканалының рәсми сайтында табарһығыз. Һау булыгыз.